Un mainta bendishoná pa kada unu di boso. Awe mainta e título di nos reflekshon ta titulá No mas yoramentu. I e versíkulo ku nos ta bai meditá riba dje ta wòrdu hañá den e buki di Salmo kapítulo 34 versíkulo 19. Hopi ta e aflikshonnan di e hustu, ma Señor ta libr'é for di nan tur. Dios no a lubidá riba bo. Kisas awor aki bo ta pensa ku Dios a lubidá bo. Dios ta stima bo mas ku kualke otro persona. Dios hamas por lubidá riba bo. Ta p'esei tin solamente un persona ku bo mester pone bo konfiansa den dje, i e persona ei ta Hesus. E úniko ku por solushoná tur bo problemanan i seka tur bo lágrimanan. E Palabra di Dios a konfirmá esei na bo, Hopi ta e aflikshonnan di e hustu, ma Señor ta libr'é for di nan tur. Mi ke invitá bo pa hasi orashon huntu ku mi. Tata Santu, masha masha danki ku bo t'ei i ku kada unu di nos por konfia den bo den bon tempu i den mal tempu. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Podisé bo dilanti bo ta mira un seru di problema finansiero i bo no sa kon pa move e seru di debe for di den bo bida. Kisas e prueba di embaraso a sali positivo i awor bo dilanti bo ta mira un seru di abortus. Bo a deskubrí ku bo kasá tin otro hende i bo ta pará awor Dilanti un seru di divorsio? Bo ke sa kon pa papia fe ku e seru bo dilanti? Bo ke sa kon pa enfrentá e seru sin ningun duda i bis'é sea kitá for di einan i sea tirá den laman? Papia fe ku e seru. E buki aki lo siña bo kuantu poder tin den bo boka. Lo bo siña papia fe ku tur palabra ku ta sali for di e boka di Dios. E nivel di bo fe den Dios lo oumentá aun mas tantu, i tur seru ku bini bo dilanti lo sakudí, lo hala kita, lo move bai den e nòmber di Hesus. Lo bo nabegá den un biahe di fe i lo sosodé ku bo segun bo fe. Buska bo buki Papia Fe ku e Seru, e di tres buki skirbí pa Nairalyn Felicia.